Trevor Gate fáilte Aonach go dtí Páirc í Cheallaigh í Dhálaigh I Ráth Domhnaigh I gúnta Coláiste I ggur cluiche Leathcheannais chuirn Chrócaigh 2026 agus Naomh Iosaef Aonach Urmhumhan a Tráchtaire chortha Chainnigh agus Cill sinna Coláiste hÉireann se tá slua mór mailteach bailithisteach an Aonach an cluiche Leathcheannais sa agus well na fórna tá siad nach mór réig na captain am Lár Parkinson an gglair leis an réiteoir sin Adam Cinnaghan ó Íomhálaí agus de se going amáise súla chaamh chun Chainnigh ar na fórna a bheith dul chun Páirc agus tas nóid le scoil na mráthir Chríostaí ó Naomh Iosaef in Aonach Urmhumhan agus a cúldómh Tránóna tosnóig Paddy McCormick. Tá éanad láidir cosanta cut a Darrow Dwyer agus Shane Cleary anna láidir ar fad agus I Lár Páirce tosnóig éanad Tucker agus Austin Duff. Tosathe den chéad go an captain ar Rouse and Down sin Owen Duhan agus taobh le siúd Tráchtaire an scóráil tá Patrick Ryan, Patrick Hackett agus Joe O'Dwyer anna éifteach ar fad sa lína lán tosaigh sin. Maidir Coláiste Chiaráin agus an cúgur díag dul chun Páirc fé mar fógraí go ruach na seachtaine. Cín dermidé chum an Hamish Stefán a tosnú sa cúldómh agus a ríist cosantóirí láidre agus Larry Phelan, Louis Raggett agus Ben Nevin sa lína lán cúil an captain sin David Barco ó Clárach tá sé stig ar fanéil Seintir Chainnigh go dain im líana agus é anna éifteach ar fad in san lína leachúil sin Lár Páirce tas nó Garród O'Shea agus Diarmuid Behan agus an son ó héh tosathe well tá siad ar Rouse tá Fionn Mahoney anna éifteach cool in sna cluiche Dénach ag Jake Mullen ar nó Trahar óg le Adrian agus duine bháin go dain nach bhfuil ó Chainnigh sa cúgur díag tá sin fear Lár Páirc Garród O'Shea ó chum an Naomh Mullerán in Portláirige. Tá míid nach mór olafan sa mar derm se slú mór mailteach bhí sé tuirm ar feag na madina ach tá bháisteach in is slachraíl pí sin le cúpla nómada nús tá Páirc a déanamh agus I fiochan cumá tris go leor fearinge le seachtaí beag an nús ach mar derm se gachrat nach mór olaf. Coláiste Chiaráin I meisteach I ggheorcail chun leabhar le Míchéal tá slua mór ag leanút na fórna Sathairn an Tránóna agus idir gléasanna méideatha gotha agus ceol agus mascats agus go leor eile bhí cearcamach ard atmosfér agus ard cluiche ansa I Ráth Domhnaigh Tránóna. Dar nó an teachadín stad áirithe seo well bhuaigh Naomh Iosaef Aonach Urmhumhan bhuaidir son craobh churn an Dr. I Arta I gúig go mún agus ard a spátas tu go lehann san cluiche Ceannais hastlíadar sústa inis agus fuirtar an ceannas fear Coláiste Naomh lean á nád a feitheal le nád a hochtíag ón Duhan a ríiste gimmart a Rouse in san cluiche sin le doséin cúlín 8 teacht ó bhuilí Sarah agus an son ar a Dave eile well churn I dhúil sin craobh lein búte Coláiste Chiaráin an 60 ú ceann a coim líana agus an lámh in uachtar Coláiste na mráthir Chríostaí Chainnigh dó feic cethair le nád a héin díag agus bú caiimse go má cúil agus trí cúlín ag Fionn Mahoney agus Diarmuid Behan a tactaseach le cúil agus cá cúlín agus 9 cúlín an lásin ag Conor McAvoy a bhí ar Rousdómh fear chuman Hamish Stefán freisin an Tránóna. Bhí bontáiste agus cléas a bhreis an son ag Coláiste Chiaráin agus castar a gcuine Maintir na Gaillimhe agus Coláiste Naomh réifhiúlann san cluiche Chrócaigh caiicí so chun bhúdar sin ag deire éasca go má agus dónaid díag le nád a sé díag a ríist na cúla teacht ó Garród O'Shea agus Fionn Mahoney agus bidir an cluiche breise sin mí omláin gan cluiche láidir beidir ag Naomh Iosaef an tain bhí bhantáiste bheocha chur an son Tránóna ach é sin ráide tá fuair an Tharbheith láidir agus Tharbheith cumasach le cosisiúd an son Tránóna. Tá míad nach mór olaf don árán náisiúnta an slua seasamhan sa I Páirc í Cheallaigh í Dhálaigh a Ráth Domhnaigh agus an tárán náisiúntanis le casa ach beag na masíní ceoil le múchan son agus tárán náisiúntanis.
Gachrod Oliver is Shunsa, Páirc Cheallaigh Dhálaigh, Ráth Domhnaigh Leathcheannais agus Leathcheannais Chrócaigh, Gábhíle agus a Fiche Curhead Line agus Curhanamún, a Casaguna Míchéal Becercamach Ard Caibhn Derfad, and so Tráchtaire agus Caigh Turvegwings, Shishin, Mohammed Cormac Derna Himmer, Big Ambresh agus Mohammed Fos Corram, Big Goduldi Willie Erica, Moran of Agatterton Green in the Shatachmak the Hainside I'm sure, and so Gun Tráchtaire agus Masha and Ray Torch, Nefar Evali, Adam Kinahan, Regan Hanson, vi couple focal Gaelish, captain on Dhálaigh, Dirk Glagan Shees and Relik agus and Dlisleáin, our Ogriff Cluiche Spórt Uig, agus Walta Oman had in Chéad Scott, Aaron Dhálaigh and so Becercamach Ard Caibhn and so. Mission Ray Torch Dirk Ráth. Gadíga me gachtan insnaháidge Ceartan Slitter Catishnach agus Céad Sullivanson ag Iosaef óin a chorvú nach in Kansas ag a Deireadh Cailte agus Clipperton is ag Aspert ag Iarraidh Brethir Gabhn áirithe son Dacrachtaí ach an réitir ag scuile leis an I muirte Lár Páirc an son an slú a fós a ballúisteach an son agus alvidir ag súla ús chun an míle agus tá sé sin slán ag an éon cheiste agus stád seo Deisianis agus well fi chuirteach an son agus beag an buildup ag Iosaef scoil am Ráth Príostí dar nó agus deis go siúd an chéad ceannach aimsú sé ón Domhnaigh an captain a hógaigh for héintíag ar a gram siúd for sé dosén chúlín ag Leathcheannais chun an Artig agus Aonach bhí sé cleachta na muillí séire mar bart níos luha an Dhálaigh ag cleachta go daint sa fáirt séh hÉireann cool an leorraigh ó bhaintear chailchuidig ar a Dave Howell ach tá stáil é seo ar a bhar atá I món na bach na séire den chéad ceann seán ó na deis an son ag ón Domhnaigh an ceann sa seolta ach ar yes agus ar fóríl máise chéad deis caillte go siúd an sa Tráchtaire leis an pacamach tócha agus deis a Coláiste Chiaráin is na smachtú níl sé cá trid an son déanta go maith ag a Patrick Ryan ó Rhys ó Leath dul ar an Rúthar an son, tá Berta Gurigé stoppa, fós a dul Carrick tastáil tan Canson ag sciora agus Leathcheannais den chúla ard scór an son ag Patrick Ryan. Omar le déanamh ach ar cum éigent, dar leis an Canson a Coláiste agus Harran Trasnán, scór maith agus siúd agus chéad ceann ag maintear Hibredáin an so. Leis an Canson ag Deireadh, Coláiste Chiaráin ach an Curcamán an son agus Harnáis rís le Iosaef tá siad láidir níl éon ceistún túsan tá deisir scór an Canson Tamán teisteach ag ón Domhnaigh an Canson ag taistil agus tá sé ag bhíon céad ceann ó bhfuil séir stré tá sé sin aimse ag agus gá chúlín luach máise ag Iosaef ó éana chorvún. Den éon scór fós i Coláiste Chiaráin Patrick Ryan agus an son ón Domhnaigh. Canson na tacht gá chúlín ar clár na scór ag éana chorvún ag an tús agus tá an réitor Adam Kinahan ag glóir an bhfuil amach inis le bheith tóga ceann gard síalta amach go fada le Larry Phelan agus deisianis a Coláiste Chiaráin a cíonn tún brú atá chur an son ag na tosathe ó Coláiste na Ráth Príostí in éana chorvún agus deisianis a Coláiste Chiaráin a Canson isteach sa Lár níl siad fáilt irid agus second nuair atá Sullivanson a chun Canson smachta go háling ag Johnny Grace agus deisianis ag an lán cúlí sinné Darragh O'Dwyer ó Cheallaigh Dagan ar nó go leor cluban na dúsgart Hibredáin is anna tá scoil lonathe deis mothar Dave Lína ag éana Tucker agus an Cansa Leathcheannais den chúla rís máise go héon ceann atá chuiristeach ón immert Harran Trasnán agus cúlíní maithe aimse ag Tucker ag Domhnaigh agus ag Patrick Ryan in san chéad trí nómad an so. Sin pulas ar dul bhábhar Coláiste Chiaráin agus chuirteach an son ar David Barcos in captain ó Chláireacht sé stigar fanéil cailchunnig na seintir bliana agus an immerthóra se head tunnachar go siúdar cuasaí sa clí atá immerthe gotí se fear mór láidir téagartha se inis a deis le teacht ag Conor McAvoy scóir ag tastáil inis ó Coláiste Chiaráin chun iad a thocrún sa sé négúlí na Leathcheannais line agus se chéad tástáil ar siúdanis le buildup ar Tráchtaire Cansa Tamán teisteach na muir ag fear agus tá sé sin aige Díra crying an son agus ard scoring McAvoy
Tríle nád a héann ceanta smachta go deas a ríist ag Coláiste Chiaráin agus ceann ísil chuir seachas annig Diarmaid Bíhan. Smachta ríist go deas a meas na dosa tá sé dúr ar níag is socrún san an slithir fáchan níag an son áfach agus brú gard an lína an mhuir dul isteach. Ag a deire tá sé idir rá chorla é héin ach well, chinna dent well tá ag a deire ag fáfach Coláiste Chiaráin a bheith an ceanta. Slú fósa balúisteach an sa dí Ráth Domhnaigh. Leathcheannais se le teacht níos déanaí ag a héanna clog. Buile sleasa sin agus smachta go deas ag Naomh Iosaef é na chormhún agus dar nó an tarna Leathcheannais idir Cluiche na turbhirte baile áhan rí agus Coláiste Naomh leanán ó inis a gúntain clártá deis an son go bharlár Páirc sin é Diarmaid Bíhan ach an ceanson róghard ag a deire agus éasc ag Paddy McCormack inis sin na glanna. Smachta go deas an son ag dohan clúdach na Páirc an son tá Bert an Míchéal an buile séir le dul a bhar Coláiste Chiaráin agus well an réiteoir dul isteach an son agus beag focail ina clús an son le fear na chormhún. Thóga sé aon clasíocht ag an túsa sé leirt an son le Patrick Ryan agus an beidir go leigh sé an dlí síos glúch an son agus cárta sead nachta an son Patrick Ryan imisteach an leabhar an réiteoire i bhór a bheith airchanis ní heastí nó éanaar an imreoir chailúnta go tús níos tá sé tréis Jake Mullen a chur a bhailen ceann áirithe sa. Tá sé bhad hÉireann sin a leach féint an Páirc. A héamh cuasaí gaotha de bhfuil bhí séad na gaotha i bháfar. Naomh Iosaef níos túisce tá sé geall bheith staide ón geoch beag a bhí a chuig níl sé sin fada go leor ag Mullen ag Turling san ád chun ag a stéigh ag a deire smachta go háling ag Diarmaid fógartaí an lámh an arda san éireann son agus clánta chun toscann son tá Johnny Grace de sé go siúd. Ach, right in Roinis in Míchéal son na núsar chéile, réiteoir beidir go leor go sin slithir féimar dhéananig agus le sé nómad go le catan so ó chuilí natrid tríon ag a héin. Sin réiteoir chuna seach ag a deire. Tús splódrach ag Naomh Iosaef na chormhúnach an son an ceandarnach ag Coláiste Chiaráin díreach ní de hocrúin sa ríist tre sé chafisteach an sais clipper seo ríist ag ascuirt agus rutá takeisteach sa cléthe beidir le cúpla bliain an os dechar réiteach an cháilte chuna sé stoppa ach tá sé dála cléthe rugbaí má an son ag a deire Maintear hebredáir a teachtamach tá buile séireacha an son a deir cinethe an réiteoir agus an cúlbáir a cléiteach hena féin Paddy McCormack an ceann son a hógant. Ó fuinach áil sé ggéireach an ceann son na chuirteach beidir hÁireann seasná nó seach sa cearnóg más féidir. Leis Paddy McCormack scal an ráth an Chríostaí Naomh Iosaef é na chormhún. Cníl an réasúnta maithantá. Well, beag fadige tá sí fósa taiste agus tá sé sin hÁireann seasná ag Paddy McCormack. Oran scorer fad dinta go mé an minic ó héamh cúbáirí in san fel ach tá siad go bhaingiúil ar aonmh san amán chumá McCormack ar clár na scór Ciaráin ag a héanaan is. Mis contúirt an son ach ag a deire cúbáir ábalta sin na smachú níl pach amach rómha ag Coláiste Chiaráin go fóla agus tá Carrick tastálaigh Ben Nevan hain an son tá sé brúta ach ag a deire beag an buile séireamach le teacht ag Coláiste Chiaráin. Go deir fágad siad an ceansa fé David Barco sin in captéin ó chlárach. Teanga bháil éigent an son le cosantóir ina chormhún agus fad na talún tá fear sínt an son sin é sé cléirí tá se go brab ag an pach sleas áfach. Well, tá an réiteoir chun é seo chafisteach gus tólam se. Sin an cinenne ón mhuir agus ag a deire Bertic tastáil chun é seo chafisteach ag a deire Coláiste Chiaráin le Cheallaigh. Gard an lína ríist bhfuil sé thar lína tágus Coláiste Chiaráin a bheith an ceantáil. Leis Conor Holohan go bhfuil Lochlan chun ceantáil na hógant a fear beidir taobh hir bhí sé leatha cuiinmh dul thurnaistí Jake Mullen ag a deire scuile sé fé é héin buile maithan son an ceantáil ag taistil ach ag a deire ar fórí agus an cé deis caiiltetá tránón ag Coláiste Chiaráin
counter for Ilan Tave, ach mar Clárna score, Chainnigh a hain, Eintar Hibredáin in Uachtar go dí seo. Iad ag bog a níos fear meas na dosa. Ríist, clipper to tack the níos hail. Cheallaigh Nash, agus Colm Ráth Chríostaí. Éanna Urmhumhan an áireann snéir hain siad ach Niarí lón Silver Valú agus a Gidera. Coláiste Ciaráin a chat boutáin eile dar nó siad son na curtha is mó agus is amrátí sa comórta seo chuir an Chrócaigh. Cúigh is fithir fad búte. Count Aonach an gábhíle agus a fith cahar. Éon ceann amháin atá búte. Agus Colm Ráth Chríostaí ó éanna Urmhumhan sin thar an gábhíle agus a dóíag. Puck sláta eile ar Dave Howlanis a Coláiste Ciaráin. Naomh Caite scoráil ísle go magadí seo. Dá haibh fáilt Cóirí sorta céile, but go mbeidh deisina seo buile slasa. Coláiste Ciaráin tá siad ag himthóirí chuirseach níos gura don chúl. Tócan son ag Jake Mullen. Gan a bheith úntaach, Shealah Glan tugur an as agus Naomh Iosaef a tacht amach céim in some reis. Tócan son a dur an réid Tróraigh Aston Duff ar Húmaí Bheara. Agus cílann se sin go mbeidh buile séir éas go má dhearfá ag Coláiste Ciaráin agus sé Conor McAvoy talking in counts on the Hoganton. Taingeán ar Clárna score ag Coláiste Ciaráin go dí seo. Leothanna beagcuithe ina chuine in san chéadle ach na mórrán é a chuirsteach ar nimbert mar term se bhí sé níos measa ag túsan himmartha ach an breinaíon faringe sin chuir sé deir leis scamalós ar gceann ach tá sé tuirminis agus an Páirc réasúnta. Deisinis máise ag McAvoy countsa chuiristeach na muir i dul dín brath bán agus an tarna cholín agus siúd ar na Ashtí Péire agus bhilteiste ag brath ar na builí séire ach Clárna scóir leatra ach ó cholín. Ciaráin chat ríist. Shrútha maithe dhéanamh an son agus beidh bhfuil deis scóráil teachtanis. Fósadal an pasa seachas an díce ród ó sé. Tíar caiilte níag áfach ach beidh meid an tarna deis tá beidh bhfuil oscailtí gus deis ar cúlómhí seans glórfar an son ag Ned Spellman. Ach ag deire jo siad buile chuúféidir gur seaca sábháil má déint an son ag deire ag Paddy McCormack agus ag deire deis maith an son ag Ned Spellman. Ach, beis sé tásta an buile chuúféidir seaca bheith chum mar chútamh agus deis an bhearna is luach ar idir na fórna. Dar nó haibh fórna bhana stíochtaí bhfuil a ceannas ar Coláiste Ciaráin tá Brian Downing, Richie Ruth agus Fergal Brennan agus na son Naomh Iosaef Colm Ráth Chríostaí in Urmhumhan. Domhnaigh O'Donnell ag Ganis le Jack Peters, Paul Butler, Mark Gennery agus Star McCarthy ag Carú Lóha Siúd. Nis Conor McAvoy Gá ceann ó bhuilí séire, se cé deis ó bhuile chuúféidir agus seaca. Díreach óscóir an cúl agus cearn go cuir sé ceann son Aaron Chasnan tá siad tarringt well níl bhfuil sé get tá sé get ag deire má se sin tríchaing ag Conor McAvoy agus bhearna is luanis idir na fórna Chainnigh go trí. Tá sé má gar trust Paddy McCormack agus ag deire Ruth haar lína an son a bhí Cormac Kennedy. Hílín go deach an buile séir Nash agus sin lán cúlí Darrow Dwyer Chéile dagan thugad an cansa. Cansa smacht go deasa éana tuchar ar óéanach Urmhumhan hain agus abuile déanamh stig san tosathe. Fear maithe dhéanamh stig an son ag Coláiste Ciaráin dígur níag iad socrúisteach sa Caillann sa. Tris tús úntaach ag Naomh Iosaef iarach blocháilt an son ó éana tuchar. Carrick tastáil níl an chomart chumá agus bhí sa chéad cúg nómad. Ríist clippert an son ag Iorgéáil tá David Barco. Deirtí ag an dáhéimh sin na smachtú. Dhálaigh le rugby ríist. Ag deir an slit ar Nash a Coláiste Ciaráin agus fear le spás an son sinné ar Nash Ned Spellman. Deis déanaach an son ar cúlaige seach sa láréin seach pass nach raibh thar mulle burt agus cílíonn se sin inis go bhfuil deis ag Naomh Iosaef ach an dáhéimh ag Cailún Shealah éas go agus thar Nash an son ag Diarmuid Behan. Behan a fécinn ar na rán eile stig seach sa clíán inis beidh bhfuil deis a Coláiste Ciaráin an slitar áfach búite agus cabhar agus cariteach an son ag Darrow Dwyer an lán cúlaí agus obair cosint an son Coláiste gan ceist ar an réiteoir. Buile séireach na teach go bháfar Naomh Iosaef. Take him on! Carr Urmhumhan gael of a cutter.
seach nó an scór Aonach a ggéanamh Urmhumhan. Paddy McCormack léiteach na cean san Hogan Taríist ar nátá coolí nó bhuiile séir ag an gúil bar hena féin ar nátá go leordas na fórna seo a bheith tréis casa le chéile fé ís go mórtas mionóir na hÉireann agus mar sin go dtaid Bill McDermott fuair sé cool Leathcheannais mionóir na hÉireann in 2000 agus car budéil iscadal seach agus an slifar go déanach an son beidir goil deis an son ag Naomh Iosaef tá seans an son ar cool ó míán down an son ar Patrick Ryan Caiise bheith sást an coolína bheith ach bhí deis glóbhar an son an maidid trasna an difriad an son airlach nó beidir leabharlach agus bheoh cool ach ag ar an tarna coolín má se ag Patrick Ryan gus an bhearna síntaach ríist cúig an aige trí. Seans maith an son ar cool contúirt go cinnte bhí bearnaí is six lína lán cool an son. Nos come Click catch on saw a Páirc I Cheallaigh I Ráth Dhálaigh agus a ríist clipper tell an son Dhálaigh an Dhálaigh an sliffer fiocha an far bug chomá rud nach garí Coláiste Chiaráin éis na gansa dumha agus bán an son agus an riil nua dar no go gaithigh an gansaí bheith níos feicáil agus an iver bhfuil Ciaráin sé go mór beidir goil deis an son ag a dara ar clé agus ar fóriil an tarna seans cailt an son na Coláiste Chiaráin. Shane O'Matty ceall bheith cat Pocamach le Tráchtaire Paddy McCormack ceann Gardaí Shane Cleary agus ag a dara Dachtaí an son ag na tosa ó Coláiste Naomh Iosaef tá sé HÉireann ar dara Cumán cailt an son ag a dara an pass isteach sa Lord tá deis an son ag ceann tománta isteach ag tháinig isteach an son sin é Cillian Healy ó Chiaráin McDonagh chulín ag a siúd an isis agus gá chulín mar an son ag Naomh Iosaef. Double scored Shane ag a trí. Bílein score ó nimmert gotí seo ag Coláiste Chiaráin leis de ggéirige sin a chuir na ceart gan bhail beidir bhfuil deis Teachtainnis agus an ceansa ó Illing Géir go má trasna an cool ag a dara an tríú ceanna is tá mithir fóriil ag Coláiste Chiaráin. Feabhsú ó héobh cosanta de ach meas na dosa nílan Ráth ibrabéidir ag an levéile hastín agus stad seo. Fad golóir leis gan son gan de Harrington son ar Cumánach an réitir scuile leis gent go maith son ag Larry Phelan chum an Hamish Stefánach tá puck séirdal na chuine ag a dara agus an réitir an son Adam Kinahan ar an spotta ar an dart de sééis canis le tacht ag Naomh Iosaef. Le an a sportúil godí seo ón Domhnaigh an captain coolín amán godí seo ag ar lomh na ghail agus Well, shot deis éasca bhí seans ag an túsa bhfuil séir chugur strain san fuair sé ceann ó nimmer toscailte ach nuair cearcamid deachirtaí ró fuair leis sé ceann áirithe tá sé tománta Harran trasnán an seachtú gúlín inis ag scoil an ráthar tríostaí Aonach Urmhumhan agus an tarna ceann go dainn ag ón Domhnaigh. Trí coolín as a chéile inis ag maintre Hibredáin. Good HÉireann so go má agus Paul Cahallan le híireach tá sé sin díreach ar dheis agus ar fóriil an tarna seans cailte má se. Leis HÉireann carú an son tá Jake Mullen leis na cosantóirí tá sé tastálar a Dave eile in áíire beidir bhfuil brúiste an son an cúlbáir Paddy McCormack teachtamach beidir bhfuil deis an son i Coláiste Chiaráin a ceann glanta go dara agus HÉireann a carú Patrick Ryan ó bhríos ó Leath agus ag dara ag bogadh go maith ar farcatá bog go maith. Rís seachún Patrick Ryan gá chulín ag a siúd an pass amach ó well híl me go raibh chuir seach go míid leach an son ar Emma Jones agus éontín an réitir an son fuair sé soncasteach san aigantá tá sé sínta an son bhí sé sin traum agus bhí chearcateach ag cárta as an buile áirithe son Seilah dul amach chuige ach nóir bhí an slifar methe fuair sé buile déanach agus bagóla manis go méid an réitir ag leirfis an mhair an son an banistóiriste chumach Coláiste tastal tá sé sínt an son híos fún an son sné Emma Jones ó Aonach Urmhumhan agus Coláiste ag tastáil go murgach Tráchtaire ar na cosa agus
Winter Chainnigh dar nó ní léon dugouts an son, ní léon seastán agus an talingur lá tíirmatán son an réiteoir is hÉireann manistóir an son Brian Dowling dul Harnash agus go deireadh tá Emma Jones Harnash ar na cosú breise in na mar cinnte agus réiteoir is Helta sé dul amachchan son leabhar le Jake Mullen and go dtí go cárta as an bhuile áirithe son bhí sé déanach Richard Minú de Chúis bhfuil sé dul seach an leabhar an réiteóra agus fearile má sé dul seach an leabhar cinnehan an sa sean cárta buí an son ag Jake Mullen ach níos a hochtaí an son buile séir le teachtaigh ón dohan agus ag Naomh Iosaef agus deis go siúdan is curlin a gcuid an sa Fehnómad glán catan sa seach den aige trí Cluiche beidir nach bhfuil an spech am go fólas a bhí sú leis sular tháinig mar an socht go leor am a fóstal dul dar nó Cluiche Leathcheannais an rud a hastín ná é a bhócant an búteoir dul ráidtí lá le craomh I Páirc an Chrócaigh tá sé sin fur fad an son ag ón dohan agus tríú Coláiste a siúd sin ceithre Coláiste sa chéile inis Naomh Iosaef 8-3 ar clár na scóir agus fós gan éon scór ón imirt ag Coláiste Chiaráin tá sin ag brethir meáin an sa Tá na mracha Christí ina chuirhúna teachta éon bhótáin eile agus tá na mát níos fearcha go dtí seo in san céad le passamach antí Patrick Hackett ach ba gáín omarcha agus an puck sleasa go deire teachtar neistí Coláiste Chiaráin Leis bh tógh ag David Barco sin captain an sa Tráchtaire Buile maithan son ag Barco ríist an léthireacht agus an léamh an na bhathair an amánta sig an son na meas na gostantóirí agus deis ríist ag Naomh Iosaef sin ag glann tí Emma Jones a fuair an buile sin ó chéanamh Harnash ar seanna léimtan son agus isteach sa lár spás agus pás Cluiche deis ríist ag Cillian Healy ach é sin beidir ar clé ag a deire tríú iirecht ar fórí le go siúd agus an Lochlan tón dáthíh beáin ciún bhí gléasna méidir ar goth agus áráníocht agus golóirí mar sin cluiche ach beidir gúil siad sásan is breithnú ar an gluiche tá ósar góir 8-3 nómad go Naomh fácha in san chéad lehan son agus bhfuil Coláiste son gan ceis le cosa puinte de Conor McAvoy agus sin fear chéine dhéanam sin mac a thógadh an buile séir seo Seo tá cháúlín ó bhfuilí séir aimseige agus tá bud chuúbheidir a seaca aimseige an sa beidir ceannas fosa ach tá luúraigh agus glór go leor sa chúlra chuir sé seach na machar Coolín Ellen son an ceathracha Conor McAvoy se sin an tainge amháin ar clár na scóir go dtí seo cá agus arann siad fós 8-4 leis an pucamach Paddy McCormack round had chucked he's fúing leis a gceann orthasa agus deis a go deire ag ón dochas amachta go deasa go siúd Carrick tastal beidir go deire tar sé féirt é héin can contúirteach ag turlingta sigan cúlbar teachtamach fad na talún glant an son ag Cian Dermody agus ag go deire tan clúda Harnash an son go maith Ben Nevin agus glant ag Coláiste Chiaráin díogar ní go fiosú Ben McAvoy is teach an imirt Harnash go fada le Ben Nevin agus began to útamálan son agus bronta na Cheallaigh sin Harnash deis ón Dave Lína ag Joe Dwyer agus tá sé fuair sé bhuile déanach an son comá ach tá Coolín ag deire ag Coláiste Naomh Iosaef scoil am ráthar Christí éanach chuirhún Coláiste tastal agus bhailbhe go ríiste cuasaí an son tá sé grásásta na scóir na bheith dul ar clár na scóir Sure Dave Ella, Coláiste Chiaráin a teach agus seans cosisiúd seo níos fearr oscailtaí an son beidir go seans ar cúlmáil leanan siad lóthach ag deire an slitir caiilte agus sin an tifríocht eachtra go dtí seo na deisin an tócatha agus an son Coláiste Chiaráin gan bheith únta go meas an dosa go fóil ann fósal dul Bill McDermott a ríist a máí maithe se siúd go cinnte seach a fada le Louis Raggett an lán cúlaí a teach seach ar an imirt an son deis an son ag Ned Spellman
Ríist na Cosantóirí nuachtar istigh an son agus seans ríist an son. Deis níos fearr in inis beidir ag Diarmaid Bíhan ag dul trí deis Íseal agus stop atá tá Chólaigh a deireadh ag Jake Mullen an lán tosaí os na seamróga i Míchéal agus i brab na súl an bhearna hÉireann Páirc Cluiche don bhan pass amach go dtí Diarmaid Bíhan an son agus Coláiste go raibh Jake Mullen istigh an ád chuntuirteach agus gannach éon rud amháin ar ainting cool agus cool maith an son ag Mullen. Is sure Dave Ella, Dohan, le híreacht Dave Lee nach smachta go deas sig an son ag Cín Dermody an cool sin cinúnach. Ná den áig gona héna cahar, má se an bhearna hÉireann dhá chúlín, bhí cúlgach le ráid sin. Spaghetti sin Coláiste Chiaráin, an is an cléteacht níos bríomhre díagarní cúgdom an fága spás go leir sig an son agus deis ag éana tuchar for sé cúlí níos luath ránathe dolisteach sa lár Patrick Hackett an is. An slitar fáca ina dhiag ag áfach. Agus, well, an clúda go maith an son ag Coláiste Chiaráin siúráilta bhí lámh an ard agus cumán ard ag an buntáiste tug agus David Barco ábaltéis na glanna. Gá chúlí nachtar ag maintre Cill Chainnigh bra sásta an bhearna sin a bheith leidthe agus sin a tenar an missiontá i Páirc í Cheallaigh í Dhálaigh. Nis tá se treis brethir sin féhrí agus á se buntáist a dul hÉireann Dave Iosaef Aonach Urmhumhan. Captain ón Dohan, cléiteach na ceans an hógant. Ceannas deachar beidir go dtí sin, taobh na gúil sé lár Páirce. Sé taus na gaoithe tá péilóhan na gaoithe a séide in na bhábhar in san Cheallaigh. Tá gló agus glór go leor le iarachtain sa chúlra. Dechar an taobhí na man an cuairm seo. Leis trí ceann go dtí seo aimse ag á cean ó bhuilí séire tá ceann son áfach ar clé agus ar fóríl an ceathra ceann cailteann son máise ag Naomh Iosaef. 3 nómad agus 5 second fácan san Cheallaigh. Gá chúlín idir na fórna agus beag Coláiste Chiaráin sásta go mála sin níl sé trééis ar go cinnte ag an leibhéal is fearr go dtí seo gur féidir lotha ach an cúil sin ag Mullen tre sé de International ireachta gá chúlín smachta go deas an son ag Emma Jones Páirc tastálaigh a deireadh tagan. Ceann son thar an lína beag an puck taobh lína le teacht a bhábhar Coláiste Chiaráin a ríist. Agus agus siad fé Bill McDermott a chum an Hamish Stefan. Is ceannach bhfuil thar mulla Berta agus é sin ag a deireadh Emma thar an lína ríist agus me sé hÉireann ag gan Ráth Chríostaí ó Aonach Urmhumhan. Emma Jones tá go leor ionadaithe ar an lína gabh leis níl mar derm sé éon dogad nó éon áit ómh le dul ansá. Agus tá Burton is an arca chéile híos Ben Nevin agus an taobhtá á Bharcáil agus stólam gur bé Patrick Hackett a siad in order i chéile an son istigh. Réiteoir ghúrig dóg faoin buile sleas tócha go snastan son ag Emma Jones. Is Coláiste Chiaráin a ríist feabhsú meas na Gossan Tóirí. Dachadtí teachtamach an son agus ón Dohan a ríist Jennifer Rouse an Downdómh. Ardamání se cabhar agus cólúdar ag Castáil tagan ag a deireadh. Nis pas maisteach an son atá léite go maith na Gossan Tóirí agus teachtamach an son Louis Raggett. Chuir Dixper glánta go maith an son ag siút agus Coláiste Chiaráin a ríist ag an ceann na mithir straight beidir go sé náisiúil Burtisting agus ag a deireadh cearc mí seábata sin na smachtú. Naigh gúlína go na héna cahar. Pap Sarah amach an son tucha i bhábhar Naomh Iosaef agus nómad agus rein secondí fácathe in san Cheallaigh de go Naomh. Leis tá Paddy McCorrach take amach na ceann son a hógant. Sé cúlín níos luatha ó bhuiile séir go dainn. Tá sé seo bhád ón gúlar Dave Ella, tá slú a mór bailthisteach ansá. Páirc an Chrócaigh ar lá le Páirc an dúis tas na bútóirí an son seán ón é sin bhfuil bhí faidig ach ní raibh cruinneas a go deireadh.
Sin Cuichain díirtí me her stray. Pack it out! Out, Lee, out! Pack it out, Paul Callan in! Coláiste Ciaráin ar ríis, bhrealo scoréile I'm sure Riven Brisha. Pass sin smachta go deasig Diarmuid Behan. A dollar ruher mat imrthóirí leistigh Behan fós a dul is swin of her Cúlaigh a deireadh sábháil úntach. Níl an contour glanta agus mullen a sigur ríist, beag an tarna deis go siúd stop a ríist an son, beag buile chuimhéidir go seasca ag a deireadh má se, ach bhí deis glórfar an son ach ardthá bháilistigh ag Paddy McCormack. Dinta cúpla bouta ag an cúl bárat an réid toradal is seachan son chun leir leis an muir chun I chintu gur buile chuimhéidir go seasca a bhí ann. Agus tá sé chun an slitir a lurgus dólam an son ríist. With nacht mór ag an trucha nómad, well tá mé díreach ag an trucha má se don réideoir bheith ní. Lis go méid buile chuimhéidir go seasca. No tá sé gona caifeisteach idir bhirt an cinnig a deireadh. Má se deis ríist na Coláiste Ciaráin, tá midin san chéad nómad an cúitimh gortathe an ceann son ag taistil ach a ríist ar fóríl sin Ciaráin na seansan na caiilte ag Coláiste Ciaráin. Péire atra ríist a gcónaí ansa. Ag imirtú an elevator. McCormack round had dul Garrett Austin Duff. Cool Dánach son scored Aonach ó Coláiste Ciaráin agus Jake Mullen le orchard coolan sa. Nish better Greek no she le ceann an eile. Diarmuid Behan ríist pass in her stray agus tá seansa sigans an Dave eile ag Joe O'Dwyer tá sé contosig an son agus cosantóir bhádúig O'Dwyer fós a dul seansa zar cúlá sábháil den chéad scoir ríise sig ag Cian Dermody. An bhirrte sig sa chúl ag déanamh a rouse an down agus deis glórfar an son ag Joe O'Dwyer ar cúl ach sábháil den scoir ríist agus an bhirt Dermody agus McCormack ag seasamh an óid nuair bhí cléite orthann sa Tráchtaire. Nómad agus Ryan secondí catas beag eile bheith a gcuin sa chéad leachan sa Cinnigh an réiteoir a fear a chlog agus ag a deireadh scuilann sé leis nimmert boutáin eile. Ceann sa gard an lína a bhábhar Naomh Iosaef ina chur bhúna bheith an buile sleasa sa agus well tá muid nómad agus stachadós ceann an truchas beag eile bheith ann. Dim seach naigú lína go a héine cethir tús má ag scoil am ráthar Chríostaí agus ag deireadh well críoch níos láidir ag Coláiste Ciaráin agus an cúl táchtach sin ágamád sa cluiche an tain scór ón immert oscailt agus leis sin an adóg lehama sétan son ag an réiteoir ag an rise rá chúlín idir na fórna Naomh Iosaef ó éine chuir bhún a dul isteach an tosig naigú lína cosisiúd héna cethir ag Coláiste Ciaráin fannig íling búchhaintí an chéad lethe tap agus action ile an tarna le gan bhail. Ruher an son tá Berta Gurigé stoppa fós a dul Carrick tastáil tan ceann ag sciorra agus leistigh den chúla ard scór an ag Patrick Naomh Iosaef tá siad láidir níl aon ceistún túsanta deisir scór an ceann Tomán Tisteach ag ón Domhnaigh an ceann ag taistil agus tá sé a bhíon céad ceann ó Brodáirna saona tá scoil lonathe deis mothar Dave lína ag éine tuchar agus an ceann leistigh den chúla ríis máise go héon ceann so Tomán Tisteach na muir ag fear agus tá sé sin aige díreadh crying an son agus ard scoring maxá. Well, big fadige, tá sí fósa taistil agus tá sé sin tharn trasnánig Paddy McCormack ard scoring agus began útamálan son agus bronta na Cheallaigh sin th neis deisiún Dave lína ag Joe O'Dwyer agus tá sé aige fuair sé buile déanach an son comá deis níos fear inis beidir ag Diarmuid Behan ag dul trí deis Íseal agus stoppa tá Cúlaigh a deireadh ag Jake Mullen an lán tosaí os na seamra
Mar hastíú go meach an tarna le himmert an tá Tráchtaire na clifí réúnta Spórt sa chéad le caí ará. Ach, ag an rise rá chuúlín idir na fórna. Réiteoir maithe son na láir sna Adam Cinnaghan. Gá chuúlín idir na fórna. Cé bheith go dul ráigtí Páirc an Chrócaigh sinnín cheist fuór. Slitir tastáil réiteoir agus tá sé gaithe go deire. Máise ar leid lethúir cligla dul chuoine caiigtar bheith go an tá Tráchtaire. Clog tosna ag an réiteoir agus an tarna le díreach tosna hansá. Rút Jameson son ag an rise agus tá Hugo Healy taketeachar ar an Iosaef Deishanson ag ón Domhnaigh an cansa tomáinte agus tá sé an chéad scóir an tarna le haimsin son ag an gaptéin agus áirdíirt ar fad ag a siúd. Ná a déile hína cethir. Son agus an ríist oberfá sin chun slitir alternáisiigh Naomh Iosaef tá siad féhrú ríist an son. Ríist clippert an son agus an réiteoir scuile leis fós. Dachirtí an dáhéh an slitir gáilta go deireadh tá sé náisiigh Coláiste Chiaráin agus seans go siúd teachtar an scóráil chuoine cool rivan brise thug go maithar nations an immertíd. Slitir Chainnigh ag an cosantóirtá deis an son ag Fionn Mahony agus ag go deire go leor déanta na cosantóirí an son i chur as an bhuile agus as rochtain agus gard an lína ag bhuile séir go deire ag Coláiste Chiaráin í aon tíl maintre hibredáran. Réiteoir ar an tart agus deis an is má se le teachta ríist ag Coláiste Chiaráin. Cúlín idir na fórna. Dochan le na ceathú cúlín tainscóir go dtí seo Sathairn le. Líon chéar go máile sin bhuile sé ráirthe sa scóir tastáil ó Coláiste Chiaráin agus Conor McAvoy ríist man an chóirim. Lochan na chuige taobhú leotha in san tarna leachtan sa. Cheallaigh í Dhálaigh hÉireann sé teagh bháil máile sin in éair beidir bhfuil deisih gcónaí istigh níl agus swell. Ar háirdigh sé gearta agus go deire sin a bheith stré ar tháinig seach ag an rise Hugo Healy an son. Slitir ar náisiigh Coláiste Chiaráin Diarmuid bíhan an son. Go fada le Jake Mullen fear an cool. Dráróg le Adrian Darno hín ar an seinse chail chuinnig pass furfa isteach an son agus deis ag Gearóid ó sé agus tá sé sin aige. An módíreach an son pass Cluiche ó Mullen seachtí Gearóid ó sé agus brab nasúil an bhearna ar neistí péir a ríist. Naomh Iosaef agus sin glanta go maith an son ag Cormac Kennedy. Ón Dochan ag sin na smachtú mar choúidir an son ag a Cormac Kennedy a Ben Nevin. Ó Coláiste Chiaráin a ríis clippert eile le feiscint go mion ag ruch an cléige dí seo. Naomh Iosaef ag sin na smachtú an son ag deire thnáisiigh Coláiste Chiaráin ag dachar teacht amach an son. Réiteoir scuile leis sin mar gard an lína ag deire. Dugant míid leithigh feic ag an réiteoir agus ag an bhantáis le teachta scoil am ráthar tríostí. Agus ón Dochan chun an cansa na hogus. Mar bhuile chuúbhéidir sní bhuile sleasa tána go deire. Dochan leis sé gan son na hógant tána bháil má. Ag go deire cumán carthaile sin agus deis sé Coláiste Chiaráin teacht aon bhil eile. Aber bhá déanta son go bhar leir Páirc sin Diarmuid bíhan. Go maith agus feicáil chun tú seansar scóra ag go deire mar Cormac competition na smachtú agus glanta go mar ag na Cormac ó bhuine gáil. An brise ar an ais ag Coláiste Chiaráin agus an buntáise le teach máise agus buile séire le Tarrington son feic ag an réiteoir tá Conor McAvoy hena féin amach amach agus deis go siúd máise
Le Buildup, Ciaráin the Chrócaigh siúd de Chulainn in san Cheallaigh. Agus Cansa talked gach ceann agus staidse tá comhar go maith. Gotí seo bit na scóirna teach níos fosa san Ráth Chríostaí ina chorhún in san Cheallaigh ach Coláiste ag Mullen. Agus an bhearna leid dá réir tá siútas an seomraí feiste seachún inis. Conor McAvoy, Ciaráin san Cheallaigh an ceann san díreach leis den cúla. Cúgú ceann má sé Conor McAvoy. Is Lou idir na fórna san is smut go dafa Shane Cleary Colin takeíocht áfach beagatá an cahar mór haimplan san dachar an pasahar tír ag ar Irene leis ach an slifir fáchan díag ag ar an san a Cillian Healy brúan is tá Ráth ibre níos fear ó Coláiste Chiaráin go cinnte ceann má ibre tríd an san agus tá deis cúlín an chó scór agus tá sé sin snasta Haran Trasnán an san ag Coláiste Chiaráin tá sé ag boga níos fear Cúpla scór maithas i chéile aimse agus gearódó sé fearnéamh Mullerán na Páirc an tarna cúlín ag a siúd agus cílín sé sin gúilmid ar chó scór an san is. Ná a déile héna seach Coláiste gan ceistin san agus bhfuil na cosa buinte as an dof. An trí cúlín as a chéile an san aimse Coláiste Chiaráin gearódó sé le gá ceann. Díag Níag i de tas in san Imerton san nach deisinis ag ón dohan. Ráth Chríostaí ina chorhún a chur cúlín Chainnigh a ríist. Stróir bit is sin Haran Trasnán ag dohan. Chainnigh a siúd agus buntáiste de cúlín a ríist ar naisian maintear Iberdáin an san. Dhálaigh agus Dow fé immert Coláiste Chiaráin Sathairn le smacht a go háling an san ag Johnny Grace. Tá an pass beáin in Urmhumhan ag deireadh agus léite go maith na cosantóirí ar naisian san. Dín lá an Coláiste na Louis Raggett. Teachtamach an is tá Ben Nevin an bhaile bhí ceann Cinn túnis go bhfuil an comart níos fear maintear Chainnigh iirecht san ar stréig David Barco cúgú ceanna me ar foríl agus deis má caiilte. Nó Sathairn Leathcheannais Coláiste na turbhirte ó Bhlánraí Immert go na Coláiste Naomh Flanán chluthe agus níos déanaí deisian sár cúil an cansa choiristeach agus tá sé go deireadh ag éine tuchar sár cúil ar fad ag Naomh Iosaef an pass cliste chuige dhéann sé spás do héine sigan san agus ní raibh ach rud amháin ar ainting ceola bhainteas an angaic dhéann sé sin agus scór cinúnach an san go bhar lár Páirce. Sin Cluiche feabhsún Sathairn le gan ceist. Ád sa Leathcheannais ar lá le Páirc i Páirc an Chrócaigh an dúis úntaach an Buildup ag deireadh Dhálaigh rinne Naomh Iosaef an trosa. Ciaráin in isidir na fórna. Deisian son Ned Spellman. Agus tá sé ag deireadh má se tá siad fós in san Immert ní léon ceist fé. Scór maith san go bhar sa cúnge. Trí cúlín a ríist eachtra. Lús an cluiche orda go cinnte san tarna le. Dachtaí an son ag Coláiste Naomh Iosaef agus ag deireadh ar naisian son ag Ben Nevin féhrú. Dá héh cailún seile is tá seach san Immert Hugo Healy. Ar stréú ag siúd. Leis dint go maith an san an lán tosí Jake Mullen cúlaigh a siúd sa Cheallaigh féhrú Mullen agus beidir scór an cluiche bhí sé féhrú mothar Dave lína iling gearr go maith ach scóirt an sco agus an bhearna ar naistí péir a ríist. Fábhar Coláiste Chiaráin a bheith an cansa. Agus
Rachel Dúrcha cin tú go bhfuil na Mair agus mar sin Hernás Tapagani Tassie hís fún an tá an Domhnaigh is a gur dul din Cluiche Gléitir Trasan son tá Bill McDermott chun an puck slastas á hógant il sé ar an lína tá sé beagán leistigh agus luaigh glór ón Lochlanta bríomhar atá sa Tránóna inis. Bill McDermott nachtar an ceann orchas á hógant agus Arúnis dénta chomáig Coláiste Chiaráin an bhfuil. Se ifar seachta fág na Páirc a Howland son sinné Ben McAvoy agus cimid gan sa cé agus seach na áid siúd agus cen sa tóca go má ríist se le búta éasca go má Coláiste Naomh Iosaef ní léon tarint san na Dern réiteóir agus Coláiste Chiaráin na taachtamach félús ceir go se sin ag Manchester Hibredáin a dul trasach sin na smachú tá Patrick Ryan sin na glanna. Naomh agus truchas ag an catas tarna le Ráth Chúlín atra an bhearnaí chéana go dainas bhíú chuing ag an rise. Howland son tá maintar luchban is tíocht a Chainnigh agus Brian Downing agus Richie Root taíúntach a cosisiúd a gíriga cuid gríosa agus darnón scolas omrátíos go mórtas agus cúchaingas fihead a craimh go Cornan Chrócaigh búte cosisiúd an chéad go mórtas go daine néidir cahar go cahar. Sortlaí harna blianta deis an son an cansa tomáinte a chur clé an san ag mullen agus ar fóríil an séú ceann mar chur stré an son. Má se an takeir sin tá ón Walpole tóchaisteach an son over Ben Aid an nonad Ben McAvoy Ráth Chúlín idir na fórna. Déint go maithan sanna go bhar leabhar Páirce sinna éana tuchar tá Chúl agus Chúlín agus inis Chúlín eile sanna go tar éire óg éana chuir bhún cimir rástóm an sa Tránóna sin héana dóna go bhar leabhar Páirce an haspántas ar fada go siúd. Trí Chúlín a ríiste idir na fórna. Imreoir Sláinúar fod na háteach tá tarint Trasan son feiceigh an réiteóir bhuiile séiristeach le teachta Coláiste Chiaráin láthar bán Conor McAvoy déanamh a Líomh Trasna. Darnóh bhí brua éasca go Leathcheannais chuirníú chúl go mórtas lein dó feic cehar gona nád a héintíag gona Coláiste na Ráth Chríostaí agus san sa clé Chearáin Naomh réifhiúil na Gaillimhe búte dó naidíag le nád a sédíag. Tá Tránóna tá sin trí Chúlín ar fána ag am fós le dul ó níoríonn sé tena bháil ceart a ríis le sin tá cad é bhúla fan na talún dar nuach a ríist go deis caiilte bonúsa go agus an buntáisina Hernás na maintar Hibredáin ní de duine go má de blianta beag an úsa go mórtas chuirní arta tus na mún dar nó craimh na hÉireann búte nóric scoil am Ráth Chríostaí chuir le éileann is ar an mór agus a déanamh tríd an san tá Darrow Dwyer an slitter chur tríd contúirte an san bhfuil deis ag Timbredáin agus tá Tarnach tríú Tarnach chuúla cogadaid tá Chríochaigh Joe Dwyer agus buile marfis a é sin sár Chríochaigh a siúd bhí sé san ád ceart ag an ád ceart dó dhégan is go go na héana agus ahrúile is dénta tá sé déanamh scrisa meas na dosaistigh an son go cinnte far Naomh Iosaef Chríochaigh in san ád ceart cúil ihredó a siúd agus inis an bhearna Hernastí sé Chúlín. Cúil maithe lean sanna cá. Dó dhéag le héana an takeir sin déint an lánta sífág na Parkinson sin Páirc Hackett agus ifar fé seach tá tagisteach sin KJ Domhnaigh bheara anam dar nó tá lúte leis a glub sin thna blianta gan éon cheist ach bhfuil gur panéile tá gceist a chuing an captain Barco Dave a scóraigh tastáil agus sin ceann inspiráideach ar fada sig tá roiinte marthirí in orcha chéile an son Emma Jones sínta ach tá sé sin ag Barco dó dhégan is go na héine de. Tarna le fád a bhd níos fearr an ceist sin
Takamach reached and Sonic Paddy McCormack. And Sonic Turling Tees Fung agus Smat Gadas and Sonic Ned Spellman. Slitter Corishakadi Brian Hickey Farguna Magan. Agus Darren the pass in the guard a bit going to broach the Darren Dermot Behan a tack the shocker and score all agus Tá Far coming Hamish and Stiffon Tresha Shinner Roru Dírek Lashtig and Coola and Son. Or Dírek and Son agus Fragmer Mahishin or in Gula Tá Chiallaigh to Rá Chulín Maran Son as Cheallaigh and Coláiste Chiaráin. Kerry couldn't reach that through. Well, the Coláiste and Son Kinta agus Rachel Dul Shaston and Son Chrócaigh Carta mar Cluiche Lorgach Bounton Laura Noti agus Hach Deed of Eintracht Bredarin like Willis here Dírek Ho score and Cool agus Desh score Ella Tacht. Johnny Grace, fill up again. Rachel and Son like Laura Chainnigh agus Carta Bui Nocht and Son agus Bill McDermott Shtach and Laura and Rachel Own Domhnaigh Nish and Willis here. Cooling Cliché. Brúlaigh hain deistarnó Leathcheannais tá iardacht aige tá crinnes aige agus an séú cúlín inis ag ón Domhnaigh. Is cílinn sin go bhfuil cúlín atra báthháin Ellen sa Páirc Cheallaigh i Dhálaigh. Tróna dasanis an Green ag bagger tachtamach an sa. Oh sár coháil fad an son ag Jake Mullen hí tarintá dhéanamh an son chomá agus buile séir le tacht má se ag Coláiste Chiaráin tá siad amreachtain sa cluiche agus well caiith tuirh going darnó Dar McCarthy hís ar Dave Lína hís fún an son darnó de mar Lína bhí go siúda to Bredarin an ora leis an deis seo ag tacht ag Conor McAvoy. She tanga bhil cearta sé gan Domhnaigh má chuoine tú siar. Si gur an cean son chur I gceart HÉireann Trasnán agus tá sé sin dinta bhd níos fearr ag McAvoy. An séú cúlín go siúd Tráchtaire. Trí nó mar díag do go Naomh fág. Chuoine caiith tuirh a going an son Tráchtaire. Guard reached Macho Fadele Emmett Jones. Brisearnash Chainnigh Ben Nevin. Nish Canary at Tastal. Nish and Son agus Bill McDermott again come out over and so Tráchtaire Glaive Cursey come on son Dul her going on son a guitar and contour to get chance on saw her cool and fair Lord Páirc Log here from son a guitar Garrod O'Shea. Agus a guitar Paddy McCormack at end of Domhnaigh in the Clana. Town go mashing on son at top. Smack the Gadas and son. Excull him rocker crease the Aonach Corvuna agus an Cluiche and ish attack them at Darrow Dwyer. Per Cheallaigh. Guitar. Dakatiish in a smack too. Better go chuck a guitar. Dwyer reached to get attack the shots in Nimmerton Coolaigh shoot. Nice Luha Darno. Agus a guitar and puck serious tackle tapped. Arhuil live at into Comág Iosaef. Agus ever Shachtig Dírek or T tackle shot in Tom Boland. Oh, Cheallaigh agus came again second cave at end of the hooing it and saw her Dave Lína. Banish do Cluiche and Darren with his talk to Inish. Agus well tá fear of her Dave Lína he's fooling it. Domhnnaigh O'Donnell agus Jack Peters agus Darren McCarthy. Again as her skull and her crease the Aonach Corvuna fog in the Páirc and son. So them over Fiche Shea Shash and Killian Healy. Oh, Chiaráin Domhnnaigh. Chuid dent an sa Tráchtaire. Leis an buile séir ag ón Domhnaigh. An muir ag fearra tá siad sásta. Is féidir brathir go cinnte captain na Cheallaigh. Is a gimmert róla captain an sa Tráchtaire an seachtú gúlín ag Domhnaigh. Darren McCarthy he's fooling agus an Fucklatar aga funnah agus funnah sin hastin don deno with a top fág an son Son Green takamach an so Tráchtaire áling slú olmhór ball heisteach an Leathcheannais sa Darno na bútóirí dollar ag Páirc and Chrócaigh
Lála Páirc dar nú. Going to violence on agus Ruella son gentle son. Glanamid an immer. Pochamak le fad golóir leis gawn ortha Greens Masúlar an chud immer hóirí ag Darren Slitter Harnash ag Scolam Rocker Creasty a Cayman some Resh. Darren Raytor begonin Dean agus tar sin Desh Ace Garist Conor McAvoy. Agus well cut Darren Clug will den moment to go down Fáca. Tá Cúlín idir na fórnach be Cearc Muise sin leid inistí Cera. Leis mar an deis is Conor McAvoy. Sin Díreach HÉireann Trasnádal son again, Seachtú Cúlín agus siúd. Cera Cúlín a ríistir na fórna. Dó Cartier le héna trí díag. Den ómad glán atá Fáca be Cearc Mac Ord Creek an son again. Ráth Dhálaigh na Gréine Seachtú Ganesh Maintre Hébredáin. Begáin níos fear heh Glúiseach in san tosa gadísio. Faras haar tail to gadísio. Study Austin Duff. Plucht an son agus Darren Raytor squealer leis an immert. Cheallaigh Harnashig. Cluiche Naomh Iosaef a glag irrita sin a Gitara. Really would Desh Stig Neil. Keen Dermody a clue the course Gamashtig and son. It's cannot character in Monash stories from Domhnaigh O'Donnell. Nish going well, sure on to Sha. Hope she came in a fresh and son. Agus Ben Nevin attacked the mark and came in a fresh and son. Agus the Gulshin Desh Ace could own Duhan. About 1 at 9 moment to go now with how Fáca. Number 17. Joe, fill up again. Tarish and Denta Masha, stick the in a curve to Tom Boland. Banistorans and Domhnaigh O'Donnell are Chrócaigh. An tactor Dhálaigh Maintre Hébredáin an son Tá Brúnis a ríistir ón Duhan. Dó a Cartier le héna trí díag. Seacht Cúlín atá aimse gadísio Tráchtaire. Cansá taring half a Clay agus foríl Chiaráin the chance na Cailton san again a curvún. Fad golóir son le Buildup Dermody. Shelf an rud is táchtaí is táime gemacht. Deachtaí an son is sin a smachtú go dá heh ríist. Brise Harnash, Maintre Hébredáin. Obervahan son ríisig Shane Cleary. Takeíocht agus Cara Gadera. Round gan ag Seachsa Cumán agus Chrócaigh son agus smachta go deas ríis an son ag Joe Dwyer Ardamani a seaisiú the $1 and more in it. Oh, Gadera Churchsteach and son. Ach well contour to go near stig. A Faratá Duhan agus tá sé sin aige. Sin an different editions of Tráchtaire after a piece of skill bresin son ag tosa Hébredáin agus a ríist and Kensa HÉireann Trasnádal ag ón Duhan. Dó Cúlín le héna trí díag. Cúlín a ríistir na fórna agus arúdénta Maintre Chainnigh. Son agus mid an immert Pochamak a ríistir teachtain son na Keen Dermody. Ifar Cúgatá fágan na Páirc an son sin é Bill McDermott. Agus ifar seach díag Luke Lawler ó Clárach tá gléite seach an son. Cool in áir hastíí na Maintre Chainnigh an tactar náis na Cluiche seo. Cúlín fáin an sa. Can spéisiú le tarlín to stig. Derek Cluiche Ciaráin at Chaston on cool bitter nish chat mas fader count Míchéal Irecht and son Páirc Conor McAvoy and fód Chastain na Cosantorio Coláiste Naomh Iosaef. Scolam Rocker Creasty a curvún agus tá is go Darren Pulla Sarah McBronta agus faoi sibh sin dómhan is go cinnte. Leis tá Coolbar Paddy McCormick teachtamach bheith deithnas ná deabh róthúir ar an son sé nómad a go námad tá Fáca.
Coolín ar na fórna. Go bhfuil stóigh an tain Urmhumhan a bhuaig Coláiste Iosaef Harlan Chrócaigh. Curramach an son agateire Joe Dwyer ag an puc slasa ag maintre Chainnigh. Coolbar Tráchtaire an son agus Ráth Iarnais go dtí Cín Dermody. Níor sé teanna bhála sin go maith an son agus ag deire tá Iarnais aige. Carrick tastal agus an sin mithir stré agus an sin féh ruúis. Bú a Dermody do Iarnais tín cool agus ag deire puc slasa eile. Ceann son a bhábhar Coláiste Iosaef. Buildup an son, Turling, san áit chun tuairte go stigeach smacht go háling an son ag Coláiste hÉireann. Tugann si go bhfuil scóirnig tastal go dót an slitar áfach fách in na dígar ríis an son agus treis an obair Cruaigh ar fada dhéanamh deachratí. É sin na glanna ben nefnig ar teach seach san immert an son. Dá hefh cailún seilefa. Nis Coláiste hÉireann a ríis abla sin na bhagad chun tosaigh a chuir neis a carú tá Patrick Ryan. Cosa buinte gan ceist an son agus a ríis bulas ar éascail le tacht ag maintre Hibredáin. Coláiste Coláiste an son a ríist an réiteoir Gearrigh amach ahrúteint a chumá máise bulas ar agateire le tacht ag Paddy McCormack for sé Coolín ón boxéirmhí gas chéad le. Déitach sé seo bheith leistigh den réidir aige a bula maith aige ceann son ag taisteach rógharad. Is ríist Coláiste Ciaráin a déanamh Domhnaigh sin na smachtú tá scóirnig tastáil dó cúteach le héanamh trí déag an tá trí nómad ceile go náma tá fácathe. Leis ní mórdómh dul ar rúthar agus McAvoy tá amach na ceann son na smachtú. Ceann son ag deire ag taistil agus tá sé díreach leistigh den chúlan son ag an onatí tháinig a seach sin é Luke Lawler. Ceithre Coolín a ríist atra. Trí nómad atá fácan tá. McCormack leis a bach amach. Sin begáin in Amrach agus a bhfuil a déanamh sin a smachtú, beidir go méid an tarna deis son ag Coláiste HÉireann. Tá sé cá carún son tá Jake Mullen, chuoinnig for sé cool díreach go bhlám, chuir stachan son tí Diarmid bíhin agus bhfuil lús aige. Dul chun caiimá déint son ag bíhin an pass Iarnais son agus deis beidir ag Conor McAvoy. McAvoy tá siad sásta bheith fáinach agus na Coolíní ag ghlachan son an tuchtú Coolín an son tránóna ag Conor McAvoy. Agus an bhearna I brabna súl Iarnaistí éon scór amháin go dtí cool. Dó cúideag le héna cúideag tá ann fós acu freisin. Má sé chá Coolín in Nómad an son na Coláiste Ciaráin. Brúanis. Chá Nómad in tá fácathe. Naomh Iosaef ina chuirhúna cuioineh ar ahrú a léanamh sin éidir feiche cethir. Rian McCrath ó Cheallaigh dagan iochaigh staachach deis son ag an GAA tháinig a seach sin é Tom Boland agus Iirecht Boland an son tairngthe ar dheis. Agus ar fóríil an seachtú gabhna tá mithir stré an sonnacha. Leis sin lasar sa bharach don dáhéimhan tá. Áil Páirc an Chrócaigh ar an seachtú látaí ag an dúis na bútóirí Mullen ag iirigh sin na smachtú na ruchte dóigh a deire. Smachtú Hibredáin na ríist ábhta sin na glanna. Smacht go deasan son ag Joe Dwyer fear browsach an hosí a Cheallaigh ó Dwyer Bertig irigé stoppa agus ag deire tar an Easton son ag Cín Dermody in Coolbara agus las mai an son Luke Lawler Coolín aimse go siúdón ar hana sé stachanis ceann má chur isteach ag léite go háling agus go snast an son ag na Tiberdig agus deisianis ag Hugo Healy ó an blochál dinta ach an tarna deis ag Healy sin go me seach san nómad dearnach go Naomh an tá. Gardan Lína, Brew Tachtún Dáhévan son an réiteoir go deire an buile Sarah Machahart a Coláiste HÉireann.
son captain Cluiche Trasna David Páirc chun canson na hógant. Ba sé seo Dhálaigh ná chun tuairteach agus be sé glóric duine chun é smachtú tá sí taiste le gcónaí. Ó déanta go bhaid Paddy McCormack. Bhí deis glóhar an son fuair sé buile agus buile uafásta an son chomáisteach sa ceann. Tá McCormack sínt an son in sé gachtíhil é smachtú ach tá sé gorta. Tá McCormack gorta an son. Stad sin cool, tá sé tacht go murg agus maithe sin tá sé ar náisiir na cosa agus well bhí deis glóhar an son ag Coláiste hÉireann a ríist McCormack léch cinnte de bhaintear hibredáin an soteach núna breis sé sin na marc cinnte ach sin ceist céirt chunig an réitóir stig raibh tarringt scuilte sin íon ceistenis tá an réitóir ag pléileis na mhair. Ach, well, is mahan rud é bhfuil McCormack dír níige teachtar náis. Yes, sin fód. Of course, the Amada will tamid 10 second os ceann an trucha. Ba cúpla nómad le cur le deire an cluiche son cinnte. An réitóir déan of cinnte bhfuil McCormack ar lór agus Claire an dochtúir chumá tíir cinnte go bhfuil gatainna go bra. Má se, déon cinna bheith an réitóir inis tá sé fearr a uaireadóir an son. Tá nómad os ceann an trucha caite idir na fórna tá cool bhí deis glóhar an son ag Coláiste hÉireann ach a ríist coolbar in san áceap. So bhfuil se chuna chaibhisteach idir bhirt. Bhfuil buile séir. Ceann go hindíire go ar náisian son má se. Se chun Coláiste hÉireann a ríist. An deis son leistigh den chúla an son ag Ben Nevan. Má se rá chúlín idir na fórna agus sin an Farraspar is contúirtaí a dhéad go bheith éon cluicheáíochta ag deir na himmartha. Ispeag deis bhain eile go cinnte. Tá bit na rá nómad os ceann an trucha faoi golóir stadna in san cluiche agus a dó cúteag le héana séide caithigh tora agus bútóir a bheith going an soteach na caiteach an son ag cinnehan an réitóir. Sheilbhanis an rud is táchtaí don dáhéamh tá scóraigh tastáil ó Coláiste hÉireann tá sé có agus déanta ríiste out and down ag an captain David Páirc ó. Canar cearta sethe? Well, se an ceann inis é chuir seachtaí ná chun tuairteach fécinn a fear le duine teangamháil dhéanamh leis agus má dhéann siad an cúl duine sé sin an gnódóibh. Conor McAvoy chun an ceann na hógant. Rá nómad go leithe tá beag na caite níor bhéon chóirtha ó hebh an cúitimh gortathe. Ag ba sé spéisiúil é se chuiristeach nó tart fé scór nó deirnach atá uaig ná go racha séir stré. 8 gúlín godí seo tá ag McAvoy. Ó chuman Hamish í Stefan ceann do clubbanna omráteacha Chainnigh an ceann tá búilte go maithaige ag taistil McAvoy agus san ceann son aige. Bhí an bratan a lámh gabh leis ag an mhair dó cúteag inis le héana seachtaíag agus McAvoy le cúlín Iosaef agus Neil Atrinis a brab na súl ach éon cúlín amháin 3 nómad os ceann an seascatá caite tá ceithre cúlín as sa chéile aimsin son ag Coláiste hÉireann. Bhfuil deisúán eile tá go dain agus an ceansa smachta ar out and down ag Páirc. Sean deis déanaach má tá míid cochan beag an breise seachtaí ná na díis né Dan Carroll bhar Dixper a carraigh tastáil. Ní mór an am inis atá fantansa. Bheith go bhfuil séir chéile nach irid agus ag a deire. Scoil Naomh Iosaef, scoil am ráthair Chríostaí ó éana chormhún. Cúlín chun tosaigh ach Sheilbhanis agus siopéidir cúlín an cóscór an ceann son ag Páirc agus tá sé aige de, tá sé aige. Cad é mar cúlín cóscór ag an gaptain ó Chláireach nuair a hastain tá sé ag maintear Chainnigh. Tá míid don tarnamh out a tránóna ar cóscór agus tá gach deara agus cumar a scéalann sa go méid ann breise tastáil chun na fórna seo scarúntá Míchéal. Well, beidir go méid imreatáin eile. Tá deisúán eile má se. Nis. Tá crot scoil Naomh Iosaef caiilte ar fad agus bhfuil beidir deis le bútóir an sa tránóna ceann contúirteach ag tarlint an tá sé aige! Imeir seach sa líontán! Písa scilden cé scanson
ag Dan Carroll. Cadé mar Chrócaigh son ag a Coláiste Chiaráin. Chiannigh na maistrí nor a hastíon. Dó a hochtag le dó a cúteag ní credan. Mainter Hebredarin, he's from Cerdatoch, Tarlan, so bhí an Cluiche seo cá. Ó heh clicte, cúig nómad Gaulish, dam cútah garta tá beag na catan so na súlar fadan is an réitor an cadó písa skill áling an son ag Dan Carlo Dixborough agus í cúl glan chun na maithe son dó a hochtíag le dó a cúteag drama go deire an sa beg immer tú an eile tá mid cúig nómad ó sa cion an trucan sa. Coláiste Chiaráin le Aishairí Lazarus chuméigean sa Sathairn leathan son, Chiannigh na maistrí, Cornan Chrócaigh cúgmhát agus fetheá, agus bhfuil beidir goil deis déanach an eile níis. Is chun am Ráth Christí éana chorbhún, cúl nó dada, sin eile, Coláiste an son ag Darrow Dwyer. Ach a ríis tá Coláiste Chiaráin in ógtar agus sinné an adóg dheirigh sétan sa cadé mar Chrócaigh. Cadé mar drama go deire amach an son agus Dan Carroll an léach gan cheist be de Coláiste Chiaráin tá siad ag céiliúra agus ag céiliúra an son Chainnigh agus le 7 nómad le dul chur ón dohan cúlín idir na fórna agus bhí scoil Naomh Iosaef fécant an a bhathair fad ach an Chrócaigh sin fad ag Coláiste Chiaráin rausan down na cúlíní ó Luke Lawler ó Conor McAvoy ag Ben Nevin agus an buile marithe muichan son ag Dan Carroll ag fíorhear na himrathe sin maidir Chainnigh a bheith go Páirc an Chrócaigh go cinnte lála Páirc an Spórt airgan sa tríis Cluiche agus Chrócaigh drama túl Coláiste Chiaráin a Chainnigh ar dó hochtíag Mainter Hebredarin, scoil Naomh Iosaef na Ráth Christí ó éana chorbhún ar dó cúteag ó gáird agus le Coláiste Chiaráin. Rúthar an son, tá Berta Gurigé stoppa, fós a dul Carrick tastáil tan canson ag sciora agus leistigh den chúla ard scóran son ag Patrick. Naomh Iosaef, tá siad láidir ní léon ceistún túsan sa deisir scóran canson tamán tisteach ag ón dohan an canson ag taistal agus tá sé ag bhíon céad ceann Hebredarin is anna tá scoil lonathe deis mothar Dave lína ag éana tuchar agus an cansa leistigh den chúla ríis máise go héon count. So tamán tisteach na muir ag fear agus tá sé sin aige. Díreach crying an son agus ard scoring mactá. Well, big fadige, tá sí fósa taistal ag taistal agus tá sé sin hÉireann trasnánig Paddy McCormack. Ard score. Agus began to útamálan son agus bronta na Cheallaigh sin Harnash deisiún Dave lína ag Joe Dwyer agus tá sé aige. For sé bhuiile déanach an son cuma. Deis níos fearr inis beidir ag Diarmuid Bíhan ag dul trí deis Íseal agus stoppa tá cúla go deire ag Jake Mullen an lán tosaí. No bhín hÉireann seinse Chainnigh pass furfa isteach an son agus deis ag Garród ó sé agus tá sé sin aige. An módíreach an son pass Coláiste Chiaráin go cinnte ceann má ibre tríd an son agus tá deis cúlín an chóscór agus tá sé sin snasta hÉireann trasnáin. We're going to Coláiste Naomh Flanán Cluiche agus níos déanaí deis an sáir cúlan cansa choristeach agus tá sé go deire ag éana deis an son ag Ned Spellman agus tá sé go deire má se tá siad fós an immer lán tosí Jake Mullen cúla go siúd sa chéad le féhrú Mullen agus beidir scór an Cluiche bhí sé féhrú Mothar Dave lín déanta go maithe sanna go bhar leabhar Páirce sinna éana tuchar tá chúl agus cúlín agus inis cúlín eile aimsin son aige chur éire óg éanamh agus a déanamh tríd an son tá Darrow Dwyer an slitir chur tríd contúirteiste an son beidir bhfuil deis ag Timberdaran agus tá tarnach tríú tarnach cúla cogadáid. Well, Cluiche i gcóir panéile tá ige seachún an captain Barco ar Dave eile scór ag tastáil agus sin ceann inspiráideach ar fada sig tá réintim agus ag deire na pass na garda beidir gona bróiste ag deire Diarmuid Bíhan ag teachta seachar an scóráil agus tá fearr chumann héimiis in stiffád tre sé sinna chróú contúirte gcónaí istigh a fearr atá dohan agus tá sé sin aige sin an difriúil tradition tá tránón aftra an piece of skill bresin sa rúthar agus McAvoy tá amach na canson na smachtú cansa ag deire ag taistal agus tá sé díreachleistigh den chúlan son gan dul chun caiimá déint an sonnig Bíhan an pass Harnash an son agus deis beidir ag Conor McAvoy tá siad sásta bheith fáineach agus na cúlíní ag chhlach an son an go hin díreach im Harnash an son má se chun Coláiste Chiaráin a ríist
Deis son leistigh den chúla an son Cúlín chun tosaigh ach Cheallaigh agus siopéidir Cúlín an cóscór an count son ag Barco agus tá sé go de tá sé go útóir an son Aonach ceann contúirte ag Tarlint an tá sé go imir seach sa líontán písa skildin